Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi-nneɣ merra, iswi n JSK, akka s nsemma zik, tura teqqel, donc, news et commentaires, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen kra n tegnatin, anda kan ad wen-id-awiɣ s lɛejlan isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef temlilit ara texdem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, azekka deg unnar n Imam Lyas di temdint n Lemdeyya, ɣer rrif n Blida, rrif n Lezzayer. D yiwet n temlilit yettwawexxren deg wass umenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, nniqal ad d-tili ass n 23 Tubeṛ, meɛna akken tesɛa terbaɛt la JSK timlilit-ines akked l'AS FAR n Lmerruk di ass n 24, tettwawexxer temlilit akkenni am nettat am rebɛa trebbuyaɛ nniḍen, neɣ ad s-nini tmanya trebbuyaɛ nniḍen. Donc ttwawexxrent temliliyin-agi, rebɛa temliliyin i yettwawexxren, donc tmanya trebbuyaɛ i teɛna temsalt, azekka ara urarent timliliyin-akini. La JSK texdem ass-akini di ṣṣbeḥ-is yiwen leqdic kan akka, le dernier entraînement, syin akkin terza, tewwi abrid n Lemdeyya. Tewwi abrid n Lemdeyya akken ad turar timlilit akini, d yiwet temlilit ara d-yilin ɣef lewhi n 5, surfet-iyi, lewhi n 3 tmeddit deg unnar Imam Lyas di Lemdeyya. Ɛla ḥsab ayen i d-tessufeɣ la JSK di la page Facebook-ines, ttwakunvukin-d yimyuraren akini, ad d-nebder ismawen-nsen, Sidi Ṣaleḥ akked Duxa. Duxa i tikkelt tamezwarut ara d-ikcem officiellement di terbaɛt ara yuraren. Ur neẓra ma t-id-isekcem d'entrée, umbeɛd azekka Kassad, neɣ xaṭi, Karim Kassad, asleɣmay amɛiwen, asleɣmay. Pour le moment, d netta i d l'officiel. Donc, yella Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Doumbia akked Ben Zayed, d les piliers n la défense, Buḥkak diɣenni akked Ṭalaḥ, Kerrum, Geṭṭal, Ben Ɛebdi, Ilium, Manṣuri, Bumecra, Lɛurfi, Ben Saḥa, Muwaki, Ben Sayeḥ, Muǧib akked Xelfawi. D wikini, donc, i d-ixeyyer Mass Karim Kassad bac ad ilin di temlilit akini. Iban-d akini ɣaben kra n yimyuraren i nwulef, Uqasi ulac-it, Harun ad yili yejreḥ, yeblisi, Remḍan diɣenni, second gardien, atan yella Duxa, Nezla diɣenni iɣab, Meddan diɣenni ad yili ula d netta yeblisi ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen. Tarbaɛt n la JSK tewweḍ tameddit akini ɣef 4 tmeddit ɣer dihina, ɣer Lemdeyya. D acu kan, ur d-tenni ara la communication n la JSK, lweqt ideg xeddmeɣ tadwilt-agi, ttheggiɣ-tt-id, ur d-tenni ara anwa l'hôtel neɣ asensi i ɣur rran dihina. Kra isallen qqaren imahat ɣer temdint n Berwagiya, din yella yiwen usensi d lɛali-t. Kra isallen nniḍen qqaren-ak waqila ad rzun ɣer yiwen usensi d-yezgan di la Chifa, mais ulac d acu i d-yeffɣen officiel. Voilà, donc, d ayen kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ dans l'immédiat ɣef temsalt-akini. Donc, ad d-tili temlilit-akini n la JSK akked Lemdeyya, d timlilit yettwawexxren, i wen-nniɣ, ilmend n wass amenzu n tilɣuɣa. Ar tama-s diɣenni ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen, Muludya n Lezzayer akked CRB, ad d-tili deg unnar n 5 juillet, anda le gazon-ines ɛawden-t, yecbeḥ mliḥ, yecbeḥ s waṭas. Ad d-tili diɣen temlilit n Sṭif akked Hilal Celɣum Lɛid, la JS Saoura akked Relizane. D tigi d timliliyin yettwawexxren, axaṭer CRB Sṭif akked la JS Saoura akked la JSK ttikkint-d i les compétitions africaines. Akken teẓram, CRB Sṭif di la Ligue des Champions, la JS Saoura akked la JSK di la Coupe de la CAF. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Ad d-nini kan Lemdeyya, di temlilit i d-yeḍran gar-as akked Cclef di Cclef, terbeḥ-d di Cclef yiwen yiswi ɣer ulac, i lweqt ideg JSK texdem match nul dakini deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram, nettat akked Sṭif ulac ar ulac. Tura akka, l'Olympique Lemdeyya attan deg umkan wis setta, tesɛa tlata tnuqiḍin, ma la JSK tesɛa yiwet tnuqiḍt, attan deg umkan wis 11. Voilà d acu i icudden akkit ɣer temlilit-akini, anda, bien sûr, ɛla ḥsab yisallen i d-yeffɣen, l'arbitre désigné d Twabti, ad t-iɛiwen Buzid, Belleɣma akked Ben Zuhra. D wikini ara t-iɛiwnen, ara iɛiwnen Twabti. Donc, ur nesli ara fell-as ayen n diri pour le moment. Ncallah ad ikemmel akkagi. Ad nernu kan, la direction n la JSK txebber-d les supporters belli le stade n Imam Lyas dinna di Lemdeyya ad iserreḥ i wazal n 1000 n yimferǧen n la JSK ad kecmen, ad ḥeḍren timlilit-akini. Donc, wid yebɣan ad rzun, alamma d 1000 les supporters ara ikecmen azekka, ad d-kkin, ad d-walin timlilit-akini deg unnar n Imam Lyas yettawin 12000 yemdanen. D acu kan, bac ad kecmen, ilaq ad sɛun un carnet de vaccination, ici zemren ad asen-serrḥen ad kecmen. Bien sûr, ad xellṣen le ticket, le ticket ilaq ad t-xellṣen diɣenni. Acu kan, ad d-nini, donc, imi ara rzun ar dihin la vaccination, tessufeɣ-d diɣen yiwen ulɣu la JSK ass-agi, tenna-d belli ad texdem nettat d la DGS akked la direction de la santé n lwilaya n Tizi Wezzu, ad xedmen yiwen wass n ucraḍ di ṣṣala-nni tameqqrant i d-yezgan rrif tnemhalt ilemẓiyen d waddal, la direction de la jeunesse et des sports, d yiwet ṣṣala tameqqrant xeddmen dinna des compétitions, xeddmen aṭas les activités. Dinna ad xedmen yiwen wass n ucraḍ contre le, aynat, la covid akini. Donc, wid yebɣan, imferǧen yebɣan ad xedmen acraḍ akini, ad rzun ass n ssebt i 9 d asawen bac ad d-uqmen, ad xedmen acraḍ akini. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ i wen-id-heggaɣ. Ad fakkeɣ kan ɣef terbaɛt akini n Lemdeyya, mu ur tt-tessinem ara, tennulfa-d deg useggas 1945, teɣleb la JSK s useggas. Voilà. Tura akkagi tesɛa asleɣmay-ines, qqaren-as Crif Ḥeǧǧar. Crif Ḥeǧǧar iɛedda di Lḥerrac yiwen n lweqt, yettwassen ɛla kulli ḥal. Tetturar deg unnar akini i wen-qqareɣ, qqaren-as Imam Lyas, i d-yezgan presque ar centre-ville n temdint n Lemdeyya, yettawi 12000 imekwan. Imḍebber-ines amezwaru, qqaren-as Ḥasen Ḥemmar. Ḥasen Ḥemmar, tessnem-t, iɛedda diɣen d aselway n l'Entente de Sétif, yella di Sṭif. Donc, Ḥasen Ḥemmar d netta i d amḍebber tura n l'Olympique n Lemdeyya. Ayen balak llan wid ur yeẓran ara imahat, Ḥasen Ḥemmar d yiwen mmi-s n tmurt, enfin, originaire yiwet n taddart dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, d taddart Iḥiṭusen, di tɣiwant n Buzgan. Voilà, Ḥasan Ḥemmar, laṣel-is n dakini, laṣel-is, tura yettɛic waqila di ccerq, mais aṭas, xaṭer Iḥiṭusen, c'est des forgerons, i zzman aqdim, donc xas akken i sɛan lɛalaqa d taddart-nsen dakini, meɛna ṭṭfen imekwan, ɛacen, sefrurxen, akken qqaren, di temdinin n ccerq n tmurt n Lezzayer. Donc, Ḥasan Ḥemmar, icba-d Rebbi, il fait partie n widak-nni. D acu, ttuɣalen-d ar taddart-nsen dakini, neẓra-ten, nessen-iten, ur ssineɣ ara netta spécialement, mais nessen taddart-akini d lǧiran n taddart-iw. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ kan ɣef temlilit-akini. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-terbeḥ, ad d-tuɣal avec un bon résultat, au moins un nul, neɣ au moins, neɣ ad d-terbeḥ, pourquoi pas. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur yettili ara direct ass-akini, malheureusement. Azekka, ncallah, ad yili direct s temlilit ara d-yilin akkit, ad yili direct anda tzemrem ad tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Mazal asleɣmay ur t-id-wwi ara, ur d-iban ara wawal, ur d-iban ara kra ɣef usleɣmay. Qqaren balak Karim Ziani yerza ɣer Fransa bac ad nigusi dinna, bac imahat ad d-yawi asleɣmay lɛali i la JSK. Lehdur itteddu ussan-akini, ad d-fakeɣ kan s wakini, d awal i d-yewwi Mass Malik Azlaf di la chaîne web JSK News TV n Murad Ayet Mimou. Aṭas n wawal i d-yewwi ɣef wamek i d-teḍra akkit la JSK di lweqt n Ḥacaci, am tura, d acu yessawḍen yeḍra-d lxilaf. Voilà, yenna-d les vérités-ines akken tent-iwala, yeḥka-d. Nekk iban-iyi-d sincère di les déclarations-ines, c'est clair. Donc, voilà, wid yebɣan ad uqmen, ad walin l'entretien-agi, ad rzun ar Kabylie News, surfet-iyi, Kabylie News d nekkni, ar JSK News TV. Voilà, twalim l'entretien. La chaîne-agi tessuffeɣ-d kan, tessuffeɣ-d une partie iḍelli, iwala la deuxième partie, normalement, ass-akini ad tt-id-ssuffɣen, ur ẓriɣ d acu ara d-inin, ad t-nwali, umbeɛd ad d-nuɣal avec une synthèse, ad wen-tt-id-nawi, ad d-nawi kan avec une synthèse, ad tt-id-nqeddem kan, bla ma newwi-d les images, neɣ même les sonores, donc ad d-nini kan d acu i d-yewwi spécialement. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi-nneɣ merra, iswi n JSK, akka s-nsemma zik, tura teqqel, donc, news et commentaires, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen kra n tegnatin, anda kan ad wen-id-awiɣ s lɛejlan isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef temlilit ara texdem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, azekka deg unnar n Imam Lyas di temdint n Lemdeyya, ɣer rrif n Blida, rrif n Lezzayer. D yiwet n temlilit yettwawexxren deg wass umenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, nniqal ad d-tili ass n 23 Tubeṛ, meɛna akken tesɛa terbaɛt la JSK timlilit-ines akked l'AS FAR n Lmerruk di ass n 24, tettwawexxer temlilit akkenni am nettat am rebɛa trebbuyaɛ nniḍen, neɣ ad s-nini tmanya trebbuyaɛ nniḍen. Donc ttwawexxrent temliliyin-agi, rebɛa temliliyin i yettwawexxren, donc tmanya trebbuyaɛ i teɛna temsalt, azekka ara urarent timliliyin-akini. La JSK texdem ass-akini di ṣṣbeḥ-is yiwen leqdic kan akka, dernier entraînement, syin akkin terza, tewwi abrid n Lemdeyya. Tewwi abrid n Lemdeyya akken ad turar timlilit akini, d yiwet temlilit ara d-yilin ɣef lewhi n 5, surfet-iyi, lewhi n 3 tmeddit deg unnar Imam Lyas di Lemdeyya. Ɛla ḥsab ayen i d-tessufeɣ la JSK di la page Facebook-ines, ttwakunvukin-d yimyuraren akini, ad d-nebder ismawen-nsen, Sidi Ṣaleḥ akked Duxa. Duxa i tikkelt tamezwarut ara d-ikcem officiellement di terbaɛt ara yuraren. Ur neẓra ma t-id-isekcem d'entrée, umbeɛd azekka Kassad, neɣ xaṭi, Karim Kassad, asleɣmay amɛiwen, asleɣmay. Pour le moment, d netta i d l'officiel. Donc, yella Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Doumbia akked Ben Zayed, d les piliers n la défense, Buḥkak diɣenni akked Ṭalaḥ, Kerrum, Geṭṭal, Ben Ɛebdi, Ilium, Manṣuri, Bumecra, Lɛurfi, Ben Saḥa, Muwaki, Ben Sayeḥ, Muǧib akked Xelfawi. D wikini, donc, i d-ixeyyer Mass Karim Kassad bac ad ilin di temlilit akini. Iban-d akini ɣaben kra n yimyuraren i nwulef, Uqasi ulac-it, Harun ad yili yejreḥ, yeblisi, Remḍan diɣenni, second gardien, atan yella Duxa, Nezla diɣenni iɣab, Meddan diɣenni ad yili ula d netta yeblisi ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen. Tarbaɛt n la JSK tewweḍ tameddit akini ɣef 4 tmeddit ɣer dihina, ɣer Lemdeyya. D acu kan, ur d-tenni ara la communication n la JSK, lweqt ideg xeddmeɣ tadwilt-agi, ttheggiɣ-tt-id, ur d-tenni ara anwa l'hôtel neɣ asensi i ɣur rran dihina. Kra n yisallen qqaren imahat ɣer temdint n Berwagiya, din yella yiwen usensi d lɛali-t. Kra n yisallen nniḍen qqaren-ak waqila ad rzun ɣer yiwen usensi d-yezgan di La Chifa, mais ulac d acu i d-yeffɣen officiel. Voilà, donc, d ayen kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ dans l'immédiat ɣef temsalt-akini. Donc, ad d-tili temlilit-akini n la JSK akked Lemdeyya, d timlilit yettwawexxren, i wen-nniɣ, ilmend n wass amenzu n tilɣuɣa. Ar tama-s diɣenni ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen, Muludya n Lezzayer akked CRB, ad d-tili deg unnar n 5 juillet, anda le gazon-ines ɛawden-t, yecbeḥ mliḥ, yecbeḥ s waṭas. Ad d-tili diɣenni temlilit n Sṭif akked Hilal Celɣum Lɛid, la JS Saoura akked Relizane. D tigi d timliliyin yettwawexxren, axaṭer CRB Sṭif akked la JS Saoura akked la JSK ttikkint-d i les compétitions africaines. Akken teẓram, CRB Sṭif di la Ligue des Champions, la JS Saoura akked la JSK di la Coupe de la CAF. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini. Ad d-nini kan Lemdeyya, di temlilit i d-yeḍran gar-as akked Cclef di Cclef, terbeḥ-d di Cclef yiwen yiswi ɣer ulac, i lweqt ideg JSK texdem match nul dakini deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram, nettat akked Sṭif ulac ar ulac. Tura akka, l'Olympique Lemdeyya attan deg umkan wis setta, tesɛa tlata tnuqiḍin, ma la JSK tesɛa yiwet tnuqiḍt, attan deg umkan wis 11. Voilà d acu i icudden akkit ɣer temlilit akini, anda, bien sûr, ɛla ḥsab yisallen i d-yeffɣen, l'arbitre désigné d Twabti, ad t-iɛiwen Buzid, Belɣma akked Ben Zuhra. D wikini ara t-iɛiwnen, ara iɛiwnen Twabti, donc ur nesli ara fell-as ayen n diri pour le moment, ncallah ad ikemmel akkagi. Ad nernu kan, la direction n la JSK txebber-d les supporters belli le stade n Imam Lyas dinna di Lemdeyya ad iserreḥ i wazal n 1000 n yimferǧen n la JSK ad kecmen, ad ḥeḍren timlilit akini. Donc wid yebɣan ad rzun, alamma d 1000 les supporters ara ikecmen azekka ad d-ikin, ad d-walin timlilit akini deg unnar n Imam Lyas yettawin 12000 n yimdanen. D acu kan, bac ad kecmen, ilaq ad sɛun un carnet de vaccination, ici zemren ad asen-serrḥen ad kecmen, bien sûr ad xellṣen le ticket, le ticket ilaq ad t-xellṣen diɣenni. Acu kan, ad d-nini, donc, imi ara rzun ar dihin la vaccination, tessufeɣ-d diɣen yiwen ulɣu la JSK ass-agi, tenna-d belli ad texdem nettat d la DGS akked la direction de la santé n lwilaya n Tizi Uzzu, ad xedmen yiwen wass n ucraḍ di ṣṣala-nni tameqqrant i d-yezgan rrif tnemhalt ilemẓiyen d waddal, la direction de la jeunesse et des sports, d yiwet ṣṣala tameqqrant xeddmen dinna des compétitions, xeddmen aṭas les activités. Dinna ad xedmen yiwen wass n ucraḍ contre le, aynat, la covid akini. Donc, wid yebɣan, imferǧen yebɣan ad xedmen acraḍ akini, ad rzun ass n ssebt i 9 d asawen bac ad d-uqmen, ad xedmen acraḍ akini. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ i wen-id-heggaɣ. Ad fakkeɣ kan ɣef terbaɛt akini n Lemdeyya, ma ur tt-tessinem ara, tennulfa-d deg useggas 1945, teɣleb la JSK s useggas. Voilà. Tura akkagi tesɛa asleɣmay-ines, qqaren-as Crif Ḥeǧǧar. Crif Ḥeǧǧar iɛedda di Lḥerrac yiwen n lweqt, yettwassen ɛla kulli ḥal. Tetturar deg unnar akini i wen-qqareɣ, qqaren-as Imam Lyas, i d-yezgan presque ar centre-ville n temdint n Lemdeyya, yettawi 12000 imekwan. Imḍebber-ines amezwaru, qqaren-as Ḥasen Ḥemmar. Ḥasen Ḥemmar, tessnem-t, iɛedda diɣen d aselway n l'Entente de Sétif, yella di Sṭif. Donc, Ḥasen Ḥemmar d netta i d amḍebber tura n l'Olympique n Lemdeyya. Ayen balak llan wid ur yeẓran ara imahat, Ḥasen Ḥemmar d yiwen mmi-s n tmurt, enfin, originaire yiwet n taddart dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, d taddart Iḥiṭusen, di tɣiwant n Buzgan. Voilà, Ḥasan Ḥemmar, laṣel-is n dakini, laṣel-is tura yettɛic waqila di ccerq, mais aṭas, xaṭer Iḥiṭusen c'est des forgerons, i zzman aqdim, donc xas akken i sɛan lɛalaqa d taddart-nsen dakini, meɛna ṭṭfen imekwan, ɛacen, sefrurxen akken qqaren, di temdinin n ccerq n tmurt n Lezzayer. Donc, Ḥasan Ḥemmar, icba-d Rebbi, il fait partie n widak-nni. D acu, ttuɣalen-d ar taddart-nsen dakini, neẓra-ten, nessen-iten, ur ssineɣ ara netta spécialement, mais nessen taddart akini d lǧiran n taddart-iw. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ kan ɣef temlilit akini, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-terbeḥ, ad d-tuɣal avec un bon résultat, au moins un nul, neɣ au moins, neɣ ad d-terbeḥ, pourquoi pas. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur yettili ara direct ass-akini, malheureusement. Azekka, ncallah, ad yili direct s temlilit ara d-yilin akkit, ad yili direct anda tzemrem ad tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Mazal asleɣmay ur t-id-wwi ara, ur d-iban ara wawal, ur d-iban ara kra ɣef usleɣmay. Qqaren balak Karim Ziani yerza ɣer Fransa bac ad négocier dinna, bac imahat ad d-yawi asleɣmay lɛali i la JSK. Lehdur itteddu ussan-akini, ad d-fakeɣ kan s wakini, d awal i d-yewwi Mass Malik Azlaf di la chaîne web JSK News TV n Murad Ayet Mimou. Aṭas n wawal i d-yewwi ɣef wamek i d-teḍra akkit la JSK di lweqt n Ḥacaci, am tura, d acu yessawḍen yeḍra-d lxilaf. Voilà, yenna-d les vérités-ines akken tent-iwala, yeḥka-d. Nekk iban-iyi-d sincère di les déclarations-ines, c'est clair. Donc, voilà, wid yebɣan ad uqmen, ad walin l'entretien-agi, ad rzun ar Kabylie News, surfet-iyi, Kabylie News d nekkni, ar JSK News TV. Voilà, ad twalim l'entretien. La chaîne-agi tessufeɣ-d kan, tessufeɣ-d une partie iḍelli, iwala la deuxième partie, normalement, ass-agi ad tt-id-ssufɣen, ur ẓriɣ d acu ara d-inin, ad t-nwali, umbeɛd ad nuɣal avec une synthèse, ad wen-tt-id-nawi, ad d-nawi kan avec une synthèse, ad tt-id-nqeddem kan, bla ma newwi-d les images, neɣ même les sonores, donc ad d-nini kan d acu i d-yewwi spécialement. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.